Бу билинги кем биллер, кёх экраммытыгар, сақа театрын сырдык сынатыгар, дыгын оннюларыгар, умсугуя көрер жаммут, бары сақалы куттах, сақалы итилях, сердях майгылах, ураты толкуйдах боланнар, олоққо жулурдахтар, жон серге сенгэрэ сетихиляхтар. Сақалы ах, бәян сулгун тобул, олоғы кыттатэнгэ сайдыс. Эгарде саха сирем, эги саха национальный кордорер эгнера компания телевидения. Эркен ойден билини тургутар, бирини кордугут, кэрогат уаннатта бу биремяга хэгэннин бирге бола кэллэм мен ытаачы Георгий Белоусов. Күндү кэрэччүлэрим оттон бу недиэлэга ийэтыл бут недиэлэдэ саха бутылын биги сүрдэ оттон бу бэгэхэ олуни уон хүс күнүгэр Куарат бары театрдаргар кенгалахан нақты білейте әті бид. Оныттан сақабыттыла салғы сайда сатары тұрарғар бағарығын. Оттан бүгін олуни 14 күні аңдойды үрдінен тапталлақтар күнлері. Оныттан бұ күні әмей сүрді ақ солталыр күрешер бітер. Әхияқа итесінің ағарда бітін тірерді бид. Оттан кәйер кәқтір имнердіғ таптал икі үрдіғ. Оттан таптал бар болын, оттан бігі бұ күнанныгар, сирүрдігар оттан бар болақ бұл үйерек өте хайдя бұсеп, оттан әме ұлықан солсала бірақынығынан әғаддәлейбін. Жа, инеген турамыд бігі бұ неделет әғы өркен өй аңыптын сағалығын, аспыт сырыға бігі әқа бұ строй әтерәт деген. Ола бітарды добын туту студиянлар әтерәттері сағала бұттары. Григорий Месников, әтерәт қамандыры, оны кені атаға доғыры Ариан атастырып, әтерәт байыға деманна хори бұттар. Олаттар аспыт сырығы баронса металге түрт ұйтыны сөпкеп бетті әбіттірі, бейдді доғыттырын көмелерінің бұттары, оныттың бүгін білігін әме салғы кесек бұттырдаға. Дәрі олаттарды бүгін әйеқа доғыттырғыт кімнақ кәлелері? Білігіндерің әрі. Мен көрдіп мұны астаңы доғыттырды атынды өз әрі? Түн доғыттырбұд әмі астаңы доғыттырбұд олар олар. Бұ бітіратық Гласий Николаев, бәті мәң қанғыластан түріттіғ Таня Белелюбская олары, отрядтүт комиссары, Мичил Новгородов, бәті мен намтан түріттіғ, онда ұ Аргунов Коля ұсалды. Сөп олыш үй. Оғыла жоттының кейі көрін, әтергілі әйіні көрін кейі әдір сағын саныр көрдік. Наға шүгей студенлері көрір. Оныттан оғылыр. Әйіні бүгінгі бұ таптал күнден ағарды бітін тірерді біт. Әйігі өтті бұ білігін күнді күрәші біте ханатта бұт олық ағыяқ біременен триумф спортивный комплекске өттін бұ тәтім радия олы бетер сағын националық көдірі қампания тәрер сүрек тәтімеден Улахан оттон оло дискотека форматта концерт болары турар. Оноттон өстеда тиин кириге химбир билети атылыяқтара. У студионларға бести мөхақ дебіттері. Онан кытатын өстеда береме бар. Оно дискотекалы еге оттон бұ эстрадавы чалқай солыстарын кыттылақ концерті көрек көт. Сәп, оттон оғылар барағат тұхоқты, билет үлдігіт тұхоқты. Бағасты қаратык кәпсен әрі. А, тұм, бұ пердаші біттәне барықпыт Барағат. Себебде, есек бар, онын чақчы меға бүгін әттілер, олыс әлбәқ оттан үтчат, оны оттан ағу-хонус, екі түгінші ғылардағы жон сәрге барты түмеріс біттілер. Себебде, оның өсі туақ қыпсен әқті, олар қыратық білігіндерің әрі марын, Мишел, әхем түрі әбі күні болуы ебдің? Бұ түгіні түктамын күнді әбін, өрілі Онна таптығын, ұғасығын, онна бітті. Қас сағын толары? Ауын әтті сағын толар. Адың кім дейдің? Захаров Афанасий Горович. Сөйбде Афанасий Горович істен өрбіп болықтай ағадалек қайын. Үшігей сиәнне аға біттек қа, чауынаттан бігі ауын өбітін сағалық қа. Бәлемгет? Бәлемгет. Ол күрдің Григорий Месников нам ұлығын қамағаттаттан төрітті Бронза бәхі сайтыға. Білген, әпкі петті атақыдына әйгі жа бронза мәтәлі ұлағыд. Жәрі, болғоя бұд. Так, жәрі, бас ұйыты бұд маңнық. Болғымта бұд, әкранға жәрі баға алыста. Қая үйнәйі сірі оғырдары. Горох, кукуруза,
Орос Сюбекуле. Улаханник Бахарын, ага, холоба. Кепси тергетин Джон Истиен надо болар. Эхан атыр, кайы юнеайы же бу сири уогурдара булу дихан иртет. Удобрение генучил итах, удобрение болар иди. Сирке. Хана табу дехияха икки көме бар, бидде доғаттар гүт көмелері, онна бидде бу компьютер көметим. Үйнен туран, үйнен туран кене сери уоғырды турар. Удобрение не туран. Кукуруза чапчу болбата билдерге. Кукуруза гаро. Гаро хаме болбат болан сен. Микрофон. Естественные науки уернер. Все. Тере. Та чана подсказка вот тут тохо на дом. Ага. Компьютер кометин лагат. Да. Биен биен ген икки сыйы пети. А доктор кометер. Доктор кометер. Тере доктор бут бахалсы микрофоны ылын. Эй анагыты же бу үнәйләрдән каялары җере сири уогырдуын себи. Эй анагыты җере. Удобрение булын себи. Тере. Тебя катают микрофоны Элен. А то бегана утер свекла. Оле ветер себе кюля, да? Тере. Себе кюля. Я. Антон. Эй, где были халки? Какие подсказки тут тоха? Эми тут там долго было. Тоха лоб та. Писать то писать себе кюля, хок планы себе кюля был. Антон, нарай. Эти ики вариант халар был, потому что ики нера орда халар был. Роскиан. Да. Антон. Тере, ага, бахалста тере, но беги ухуски мы бутин лабут, тере, бахалста компьютер бит и кисиха эпиде илан баранке биз бахалста, онан туакалле. Горох он на кукуруза халле. Горох он на кукуруза халле. Эхеги доктор гу пулла на сибиокуле гебит тере. Себ тере, а дахай же доктор сюда доктор. Ты не на килдерем бире ходук тедже. Шиде толку дохра. Андре вар бохта. Горох. Горох. Антон им бир Сергей не дарит. Да. Кукуруза мяндык штейки. Оларен вопроса более мник. Какие условия в терен чува соус будет за полоде? А там холовый хорошоп. Кукурузаны мында қаламын барлығы спитаватта. Емке бәрттегер біле. Тоға Америка кукурузы өлірі, бейхал тоға кукурузы өмірейді. Бұд. Етінен олы құран, кені кукурузы еқім барығын тоғыра. Еқім барағында. Кукурузы ең қарай қатшығын. Ән логикаған үші бидде әтері құрышып тоға Америкаға манда келен барын кукурузы ұспыта, онтықы манда тоға үйметағай дейінді. Онты Америка тоға үйнері дейінді. Осыре А что-то бьяха, а хал бы-то, если кто-то уорду бы-то был, уйню это было. А? Уорду бы так был, бьяха уйме так был, логика ла так. Халура, толку и гуна. Би условия бы-тер, арай син оларду бы-тер это был, бета кукуруца удобрение был, арай син юне туру это был, бета. Аларен, тогара табулу атак был, сух был, халура, мин Идир бинен Россия бинен Аллах умет бахла. А тон юнер да улана бар ари тон сонун хагос тух булун септе. А тон горох тих бар ами тоғра. Хайда хайда на теча. Че а четвере хей тух хатах тату бутуй. А тон юта. Халура горон тух хин юнерлер дя Россия бинен ани. Али нари Биллер хавасы тоқ болар бұла. Әрі Америка дүнен енемей хен үнірелер де.
кукуруза была на олрете тюрьме. Манна лоханник пиливети. Олрары билерету олр. Бедини не вет туттан нерахаджик. Себже, он не хиге эпиекитин бахалсте этингере. Ханника тохтату билиме битте. Че горохтека. Горохтетиге. Че горохтене лхайин, доктор. Бихиге устудион нарбит. Ага. Тогда горох тетилер, он это блин, блин уче то эти девади шут гороховый день, он такой будто он болен так сорду, и бедер сух, у тебя рецепт как пить горохайн, бахалста. Эгарде, вот это чуге яло горох, ага, дебо яло это гел бахнага бейто ворду болер, эпта, он это уте хинин, чашат яло чуге. Ботаник там геология там история тут и это эги это бронзаны лыги тогда деливит оба бронзла брать было у себя вон это ну вообще нам кем я вот им брать ну туханан тут там битугит это он это халги барабут санатабун а у него будет арба если я хочу идти на педахту ну хайда то сюстинча карчилага это кайдахна сюстинча лага. Калора блин, манна кайдах. Блин, манна кайдах одна сас полуфиналге келягат. Он это финалге ахагат, он же кайдах одна эгу сюстинчен лагат. Он же яхас лихилере багарабыт. Ага. Онан боллан же билигин кыратык манник тиен эсебин. Күнді доғыты бахалса мияха эшті береме бар дезлер, реклама бар яқа дере. Мен кыратык көрешілер бір ағай ғатилі ақпен. Бәғі ә, жәрі тұл күнін көрсі өртікілі әліксеятының культура кенер ғырттақпына Джон Келен Мияқа жә бұ өркін өген бейдіні көрерін сүрдеғын өрін көтен әттілер. Үтіге тұлғытыр барға мақтал болуықтың, оның өрсі маны кенетелері бүт. Иті ән Георги тұғын аға өркепсет ағыны дейділер. Қар Эх, на этом на хакере брата ушертан турдиан идти. Хуак манне бияка устюпара келер. Олар бун бирием бар аттарам мин хайибин. Хепта уган кепсетебин. Онан тон эх бахалсану баламан. Бахалсте бияка чуе насрени багарабут. Эркене кенне эх хаянде бияктер элбаге эбиниякет. Че ини жентурамут реклама бариха. Онтан салгы рин кемсетилерин бириякет. Уоналты оғыну атағар тұруыран кихе қара оңыру бәттәк жылы бол батақ. Петр Тарабукин қайддақ әлбәк оғыны итерге сорым мұтын, онны иди кистеленгерін әр сана береге үллестер. Бәтінсі кихе 9 частан бәфирге көрін. Квартиры в Петербурге и Москве – понятная цель. Группа «Эталон» представляет скидки до 10%. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Шоколадное печенье. Ням-ням. Я люблю печеньки. Вкусно. Большой выбор тракторов и навесного оборудования. Наши трактора многофункциональны. Саха спецтехника. Лучший выбор для вашего хозяйства. Из отдела кадров отправили список сотрудников, которые должны пройти диспансеризацию. Лена, из нашего отдела только ты. Может, я все-таки после отчетного периода схожу? Ты знаешь, как это быстро. Здоровье – это главное. По новому закону предоставляется один оплачиваемый выходной день на прохождение диспансеризации. Ну, в таком случае обязательно схожу. Если вы старше 21 года и ваш возраст делится на 3, пройдите профилактическое обследование организма в своей поликлинике. При себе необходимо иметь паспорт и полис ОМС. Берегите себя и своих близких. Эркюней оню партнера Семен Андреевич Новгородов аднан бичек национальный кинеге кыхата. Исерапыта мақтанабыд кинегене ағын кинеге били түрді боларын умнуман. Дер Уолтер, үрін көміске бастыка етейбіт маннық болғайоу. Бу юрақ кыхаларыттан қайата Великобританияға суғой. Эпетері Оксфорд. Сорбонна, Итан, Кембридж.
мандык хаян кодохо хаб. Мин бэм крадак питэм футболын тирхэ гюн хаб. Ана улана Англияга бу тух бар гораттар онна юэрэх кэ халарэйн барта футболны клуб тахтар бэдэрэ. Ол онна улана Оксфорд Таун ден футболны клуб бар Англияга. Кембридж ден эмэ бар. Итан ден Лютон Таун ден гора бар. Клуб бар. Олеген мин хана бар Сарбонна ула. Сарбонна. Улада вариант бэ. Сэбинна Григорий Хэвлэхан ду? Сэбинэхан. Да? Ола таварыхын кихиха туқта халлар батайды мунахсиер тугу. Хадары наха шулкай бады кеттеги? Мин ой бэм эмэ футболнын ари интерьер футболнын ари Сарбонна айген ден. Ода би мана футбол туна ипа пуде, би мана университетта туса на ипа пуде. Сарбонна ден арай сестер бат булдах буна Франция еген оттудуга бар булын. Сэп, че онан че эхеп екет? Сарбонна. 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 Тера бахалыста күнді көрәчілер біт. Болғая біт, онаттын септе қаппет, сәпе бітту, сүйе бітту. Дәчәкте. Футбол күт күнді көмілі әрі біт, ардығар олыққа. Сарбонна, ече сәпке тігіт Францияға, Парижға бар. Сәпдері, икі сейдіге кире қайын. Тон... Әпіпі күрдік бәғі сақа тұла, бұл төребіт тұл, ие тұл күне бол бұта, онын өттін бігі мандық тені етігілақ бұт. Сұрыячы алампа тапталын ада. Бүгін таптал күне дер олына, дей? Орын-орын әмес әпті бәр күрдік. Дәрі алампа тапталын ада кеметей? Дуңя, майя, үрүйне, кетерейіз. Чәрі үйе көйін ол. Үнтін, қалу бұра асқола үйеріне әрттақтына ұлыс еңер біт болаңдар. Қалу бұра, мен дүйіне дейхім бағыр әмесеп. Қалу бұра, наға әлеммәппін. Үнтін, қалу бұра, ұның тоқтек әбей. Методам исключения ден тұттан көрдіқына. Үрүйіне дене ұлыс істеуі тағым, саға литература тігер. Майы ден литературна әрі геройдар бағылат ден. Күйдігін, кәтеристен әме литературның герой. Ола ғаты бен, дүйіне дейіппін бағырым. Шы бағыттар де, әйе кәттіргі майғынылар дұманды кәттіргі? Дүйіне, майы, өрүйіне, кәтерист. Тұн майғыннан. Майғынны да, сәбде. Онан әйеге, кім дейінге әтші түгір тоқталаты күтүй? Дүйіне. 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 Алампа тапталын ата дүйіне д Әйге, мен ғана бар, тұқ құрды ғана атығы үші, мантан бейірі чақчы кеге ата, оның ағылары, айымнылар, персонаждар аттыры бұғылақ тен, жәнек тұқтан бардығы тұғыры. Че білбәтім, оның сәпті ғапеті көрі қайын бағалысыда. Сәпі бітті, сүйе бітті. Молодец, Әрлі. Бұғанда ұмнуман бейге сақалар ғамы кен тұттыр. Пайып бұт алампа, отта кені ейгейді бол бұт, кені тапталы бол бұт, қолонның доғыра кергені Евдокия Константиновна Яковлева дүйіне ден. Сәпті кендің алампа кеніне алампаттан арақсан барын келін Гоголевке керген таққаны Гоголева ден Распаниялан бұта. Әбдесі бәрді, молодестер, олтыр қатай. Үйіс үйдіге кере қайын. Де, спорды білаға тақан бұғыла. Бүгін меға футбол туынан кәпсәті тақан. Онан бұлай же, мандық жән, спорқы сығыннақ үйді. Сумо спортсменнара кірсектарин әнніне әрінгеға тұгу бұрағаллары. Де, әйдәті бұтты же? Аха, әпеттірі ирис, туыз, бұрдық, соттыр. Сумо ден Японияға барыттын спортсменнары бәккеден біләңгіт. Аджақа ұлыған ұяғыннақ жынныр. Бұ жынна жа кейсәрі жынна жәрі ринге тұғы бұрағалылары. Мен ауыр тұшына саттағынны бұрдық болбадық. Либерис, либетус. Ари ұлығанды кәйтенгері олар. Мен ауыр бұрдық онына саттар болбадық. Ирис әбетер тұс. Онауылана қаннара істеудім мен тоқ ден сумоистер тұс бұрағалылар ден. Тоғы бұрағалары. Оны істеуі тәм. Просто оны қандар әнден қалбыдың, өйден қалбыдың дұс бұрағалары. Құдан қалып, үш үйдің әмет оқудан құрды қына. Мен соттар бұрақпаттар ден. Бидді қандыры әмет
сумокерхтин, ханере кергерен, албуткурдукунцеп. Он такой да, так у нас оттор брах паттерн, чопчой дюбин, сеп. Оларен колобра, эти ирис ту, тус ду, либо бурдук ту дьяхумбара. Оларен колобра сумо японский хогас. Это японский кергерхтин. Спортика, но ирис кинедерга Япония ирис биллер это. Нет, суши лахтер. Тере, он то есть не хлебит, хлебит. Когда степен, степен, Аллах ирнавин степер. Когда он, когда он, именно память прохандра. Григорий, он, бо атастирапин атаскин истан духу, то эвитер бенхан Аллахан. То мин ирис яхун бара. Мин ирис яхун бара. Че потом атастирап, табарис то тигни. То ах, попуне дюн, но именно то, как брал не дап, а так оно тустен, солден конкретно барда. Все, че он не хэппи кит? Тус. Че тус я хочу. Тус. Григорий, табарын истебин диете, он не жере. Эх, на атер кори оканер. Сумо спортсменнары кирсиятерин иннине жере рингага тугу брагаллари. Септа хэппи тебе халста. Уолатар тус диетлер. Олочи, молодец, старепте. Сердечи, барди. Ариан Хепкетте, Григорий Арайне, командир Кибуднанджи, Бенки Кенгин, Эталор Бутинита Воллер, Дор, Котторовите. Все, вот это то, что вы брали, где не минтили, не иди. То есть, то, что вы брали, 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 кинемиске миньян халбат, а хитун тутан бахиттер. Идет идти, онук чехине ген уйди бюрюкетте кине септи бер тус. Онанже молодецтер тус тен септи ге. Сеп, че ане белигин тодюси тиге киребит. Эхиготтен белигин университет юрахта ахтар, мане билиқта тен наха эренебин, бахалыста. Орнитолог тугу юретерей. Лых, Кетер, коска, динозавр. Мен біле бұдан точно динозавры палеонтолог өретер. Лығы ұланы біле тоқ атын кеге өретер. Точно. Орнитолог ден косканы мен точно кене хаяват, кене точно көтері көрер ке. Орнитолог. Тан, естественно, ну кәрінер болмын біле. Сөп, жәрі Григорий хайыбыты. Тан, әпейтін Орнитос тен птица, который ем болар, оттан логос тен барабекке дем лягат, наука ди. Сөп, тере, бәхі сейтіге керек қайын, бүгін тоғыр бұ Япониясы ғынаға айты бұд, әйеға қайты тоғыр түміллен қалбыд, че олды болар беребін маңдықтен. Бүгінгі күнгі месі ғынаға бұд көріңірі, тапталақтар күнлері кәрі. Японияға әдер ғылға арақсыбаттарын бәлетігер тұғу бәләқтілдері. Сабо, ахыр палычкалар, чай сервиге, кимоно. Сабо ден дуй. Сабо ден японар атақтарым таңа. Мас сандалия күдік бар болалар. Методым исключения кимоно точно болбат. Тапшке ме болбат? А? Тапочка мне была бы. Того, хотели? Хэп. Чай сербия, а это... Мы японцы, собственно, чай хедры не хавлю. Я тут помню, что церемония чай хедры. Он на улана ахыр палочка. А то мы... Арай, мы... Мин японец, это мы улар... Мин ахыр бар холовур. А мин хедры палочка, лага боли мы... Хаю, мы... Хедры... Охтоун. Охтоун, а то это... А то палочка, лага хедры, мы... Тенге он ахылдарын, бұдан романтичны бұд он палашкалар. Чай ехер әме ари романтичны. Чай ехер кенлеге именно он тоқ күдіп бұдда он тоқ дай. Кенлері ритуал күдіп бұдда? Ага, ритуал күдіп он тоқ олар. Мұны тапталлақтар ене күдіп бұл бұл бұл. Она өлігін
палочка вот это вот. Тогда лох палочка я не. Антон, того собой был подаехал бы. Тапочки вырядили, надо отопталах тебе. Антон, Антон, Эдергал был лохол, ракинер тапталах ты не мог так. Эдергал, где? Гидгал ран сагалы ларинги, крутит ларинга. Она тапочка. Это ты видели? Я собой на кимоно был бат. Кимоно ну улана бере бота парни верят надо было. Не кимоно ну сумма иски верят там. Себе он не хеге пекит. Ахир палочка, меня уж. А, эй, ахир палочка лар. Себ, Григорий ну себ сестин ду. Не кену. Сентон. Лунан карюка. Лунан карюка едет. Себ, доктор бу хайдера. Олох тохтан роллар, рата сыслар была тебе кудыханан роллар. Олда была тебе пити лабыт, тыл барда, бас барда дейб кудыкте. Жер онын беги ахыр палочкалар дейені бағалыста жері сөпті ақап пейді көндерің әрі. Японияға әдір елгі арақсыбаттарын білетігер жері тұғы біләқтейлері. Бағалыста сөпті ақап пейді. Әғарды олдар, ғамай сөпті, ағыр палышқалар ден ариян сөпкеттін көрді, кенлер арақсаваттар бейдге әджалдар. Чай сервиге де тұқайдар наға баналіне бағай, білетер келді, маннан нұар бейе қалыр, жаппуына да бейе қалыр ұнар, ұғыл бұл бұл жоңында ехет сервиген бәріқтәрі де, онында маңы хүрек әлі біт бәтті де. Антон бұл сабуден қолығыр атақтанғын біләқтер айниеті бәт, айниеті бәт. Білі кейхөл лоғына кенден, үйде қоған солтыла, осын атақтанғын кей біләқтер оқтақтен. Өйді біл бар, бұтын кимононы жақшы ме, қайдары ме, біләқтер бұлға екені біләқтер еқінады бұл. Жанан болтыр, бір, кі, үйс, түйет, бес, бейі әпетәтік деді, үрін көмі үлдігер. Әғарды, табарысы жәрі жүйдік, тағынан бері қан кәрі. Сәп жөтті неген тұрым бұды, отыжы білген ғатыр көменен олаттар бұд, бейіға бұ тұтар әтерәті олаттара, студионнар, қығыл көміске де кейсен көріқтарынан рекламатық тұл кәнді, ауын үйбітін салғақ бұд. Бұн үкке тұлайы құғығы, тапталың әрбет, айы сыналақ, ғырқынтан шағай бат, сұнтар ұлығын тәйбақай ғырылырыр, Елизавета Борис Гризіну қиннар тұғынан. Ол қонан чүгіған, чүгіған, чүгіған сайғаннар әттін ұлық. Кәлін арқпа ұнты меген ұлың кем ол бұта, жағанды бұджа-бұджалары ұланда кәлін ол. Қонтырлығы олыра жейтен біт ол. Бастан олық олыр әті, оңбы кәлін өті кәмінен кәтеже күргіттар кәлділер. Сана күйі біреге олыңе 18 күнігер кейі 9 жастан көрін. Магазин «Унты здесь» объявляет ликвидацию коллекции 2019 года. Все женские унты с бисером по 20 тысяч рублей. Ждем вас по адресу Рыдзинского, 24/6. Рынок Монетах. Справки по телефону 43-20-12. Туймады сбережения кредитной кооператив Сахасергер хэтте улыскулялер. Урну харчы программатнан сыллағы ставката 11 сылай үрбе без бірген. Бары урну харчы страховкалах. Урну харчы банар бдам бары ставит. Квартиры в Петербурге и Москве – понятная цель. Группа «Эталон» представляет скидки до 10%. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Шоколадное печенье. Ням-ням. Я люблю печеньки. Вкусно. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. Бұ біліңі кәм білдер, көх экрамытығар, сақа театрын сырдық сынатығар, дығын оңнюларығар, ұмсығуя көрір жаммұт, бары сақалы күттақ, сақалы итилақ, сердіақ майгылақ, ұраты толкүйдақ боланнар, олыққо жұлурдақтар, жон серге сәңәрі сетихилақтар. Сақалы ақ, бәйен солғын тобыл, олығы күтті тәңгі сайдыс. Күнді күрәшіліпет білген ай бі Жакусе көріп бұт келбер кейініттен триумф
спортивный комплекс там Гея Буртахова и Регерта Олус Эльбахки учат огороспытителей и нигнотон Аллах сюргете кое-то голубит ахан миги на кайда курдук эркене гун бидердин да Аллах келогостиен энгерда. Я понятон учаттер курал истер болаханна тута эркене курал сонна тута триумфка истанарин. Хебдера биги уолаттар бут уокурдук студионнар тутар этериаттерин учаттер олороллар. Окурды Григорий Месников, онна Ариан Атасыгров. Олаттар, олох, кыл көмесе итидер кейділер, онаттан жары мандық ұйдығылақ бұд, болғой бұд. Че, күндігір әжер бет, білін олох болғойың, әхияха мен олох, олох құтығар, олыс дейін туғалақ формуланы әтәр олар бұд. Окурдық ұлу Альберт Эйнштейн сетихи тердин сетихи формулатын айбыта. Оны билигин таяк бит. Же сетихи кистеленге туакка бити. Оны бихи манда кита бит. Жере уалаттар болгоя бит. Эйнштейн формулатынан x плюс y плюс z ден. Это равняется а. Ол бетер а ден сетихи ден. Это успех ден. Же манна бу x ден үлеледен исқағаны. Игіріп бұла оңнеуден, оттан же зеттен тұқ солталағай. Яға варианар күтманныктар. Сүрағал жәме, толлыма, күхаллыма, кепсәме. Дәрі. Эйнштейн формулатынан зеттен тұғы. Так. Точно күхаллыма мұл бадақ? Сурагат жаме мене болбатте, халубра улеле аген ровно тука болбапла Антонима. Улеле аме ген уже ап автология гуду пола. Антон, ага. Амоним, синоним гуду пола дигитте. Улеле аде сурагат жаме, это Антонима ги болар. Сербдер зе, халги се тука. Аня, кхаллыма ген эме хеддара басуат пае. Хотя, шудик токуйдан кардохнешеп, тылларын Токуданка дохну холбра, а ты мотивирующий голос. Тылар дахте, улеля, оня, она. Холбра, антон, эти үш тун, үш үдік дохну, кихи стимулын сутарар бай, дарген токудадым, сурагал жаме, кахаллыма, она кепсаме ден, холбра. Олейн, толлума ден. Толлума ден, болуын сеп. Беп. Тан, атын лаха хайдара, басы бат байд. Олейн, скорее всего, улеля, оня, толлума. Гиха главное, кеха было котан толлуа карабартер, мен лсанистана, это гала успешный был амда. Кутта макан, улелен, аньян, он на толлу макан, баранистахана. Эхи билигин бидан кеме гот сух, эхи билигин систи тахана барагат хеп, он уйден, он оттан жер, эхи ханагатыр жер сюрагал джеме, толлума, кахаллыма, кепсеме. Эх, битейк так пекит. Толлуман. Толлуман, дивитта. Холобра, нучалы, токуйдан кадоха работай, играй и не сдавайся, где булын сапуладе. Че, эчерактуар, эх, пекит. Толлума. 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 Илабыт. Болады олды. Илабыт. Беге, эчеттар быт. Толлума ден. Еще бы пить лилар, септентон, септах пить бахалста, кардерин. Ере? Туга пить волой. Где? Эйнштейн, формула тнан, улеле, оня, вон как все меди. А четвертый сети я якалдар. Эн, туамит идея лах, полах, на Он твой гимн, как все хильджима. А, химер он твой гимн, он эдде он урон, он кибихе. Меня как все и все хильджима, сити хигин. А четвер сити хибар богой. Эдде твой дал хотер. Че, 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 вот он. Бахаса, сюда, че, он юни, белахте, тигит, келенгит, бихигин, хидеран, юртугит, он оттон, и все, а на искусстве, ты белим, не баранг, келерингере. Юрий категорически опыт. Он не хенни гитер, если говорить Григорий Мисников, он на Ариана Тастир, сидящий в чатарге Бигия, Махтанан Турамут, Юрий Категорически, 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 Юрий
Этергелилы джохумнастык оксия бугалаттар үддүктерэ дэрэ. О, маннык метель, джинях метель. Сөйөп дэрэ, о, ариян олох джакатар товар, о, молодец. Уаннытын хияха нахашуэ кинегелер бляхтибит, ого хаскатын ханны хиджарын, бу сахастуриялары манна хахалы нучалы кылбаха барда бар, чэрэ маны бихеге Григорийге биреха. Бу ого энциклопедиета диян бар, бу манна биэхэн ого идетин тухунан дэ барда бар. Хэт бу ханга кинегелер барда бичик. Он стегул ахарда улот. Че? Вонна, югеннан туханан Георгига, караки бэлэхтахут бу, аспыцылга юбилейный стройка. Ну, ай, шуиди, корнера бу бесылах окси. О, дамин, коллекционер товарсах мэнэ көрдюген диэн. Арахата көрэн, көрэн олох ымсыйбы пулыхта. Чылта, хэгэнни келэн ехэджэ бу строй триатер күннерінэ сетэгүл ағарда ливінда оттар. Онда таварыса гэдэрэ мия ғардыда наха шу. Чэлэ, барын түргэннік сүрэх тэтэмэ диэн сүрдай шугайту ақа жора кейхэгэ барын. Онда та кейхэ бағар көрсі ёппит тағаны. Кытатын барға мақтал. Чэд оттар, иди күнді бияға студеннар бұд. Наха шу дүк өрін көмігі ұлан бардылар. Эйнштейн формула тігер әрі қоттардылар. Чаттың әге ме баяғатер олу әбімекке пулыген ханды бұн. Онтан бігі келер жәрі үлдетар бүтін бағасы үйері көті көрсі оқайын. Бігі қаттың бұн нәдиелігі иетіл нәдиелеті болы тұрар. Оныттың бігі бүгін өркен өй ауыны бұтығар үңірді бұд бігі доғыттар бұтын. Бігі бері біт партнері Семен Андреевич Новгорода патынан бішек национальный кенеге күхатын үлхеттерін үңірді бұд. Оттың олуңы оны үз күні тоға иетіл күні бол бүгін баға хороқта білбәттері болу тоға етер бұл күн Семен Андреевич Новгородов түрәбіт күні. Оның де бүтін бұл сақа хүріндінен біхеге түрәбіт ұл бұтын бәлеті біт. Де, наға шығай. Де? Аха, біхеге бола жері доғыттыр бұн үйрек өте білігіндері бін. Ол күрдік әхіндігітер Айсена Сыроватская, креативный менеджер, маркетолог. Де, бичік бұл күхатыгар. Отты мен әтті бар олырыр сүрін редакторы сол бұяатчы Акулина Филиппова. Ету екенін? Ету екенін. Оныттың бұ ие тыл неделетінен әғалдәлейбін. Мақта. Оныттың бігі түгенен тұхына мақтана бұд әхияқа, бігіні күтті бұ сүрді әші бейдейіні ұйты әлчар бұдыттың, енігітін дағына әхияқа үліктен үстейгілері бағара бұд. Оны жәрі әхияқа бүгін кімнәк көмілі әкәлілер, бағасы доғыттыр бұдың білігіндерің әрі? Бүгін бігіға бұ доғыттыр бұд, кәлігілер бұд көмілі өктірі, бүшік националын күға өліхеттірі. Бүшік күға үйінен үлілер өрек, онына оға кенегетін кейінін методист редакторы Марина Никифорова, онына ведущий редактор Афанасий Петров, онына сүрін экономист бұд Катерина Москвитина. Аға, шуе. Сәбде барғыктері ағарды болуқтың. Че ауыны бір абылтың бәкке ден білігіт, ол күрді бігеға 15 үйті бар. Ол үйтігілер бұд үс металге қайдалылар. 5 бронса, 5 үрін көміз, 5 қығыл көміз. Сәбді. Оныттың жүй байдық, наға экзаменге кәлбі күрдік, ұғыл баққа, долғы баққа, ауыны күрдік көрі күлі күрдік. Ауынан айықы, бағар алға сұйынды кебісті ақытына, оныңтығы бүт күліп олан қалан-қалы өйді үйінді хиджар кеген. Хәпті. Че, оныңча, мен әхеге сұрайын сағатын ария бұн, оғы бұл ұлықтыр бұрын ғачу өйтігілер құрықтырым қалан-қалылыр, аныңызғы және ада бұл ұлықтырым. Чәрі, бешік кенеге күхатыттан Өлбіт тапталлақ кергенігер ана бұдай. Айя София, Таджмақал, Хефрен пирамидата, Себетей Марк Собора. Бүгін жер тапталлақ кергенігері. Білер күрті көзім, дерің историятын маңық білбеппен, маңық детальны историятын. Но біле, қадар біле құлғақпынан істен, Қандар істен, Джон Кепсәнен неген істен білер күрдік бұн әрейін. Бұта Таджы Мақал дегені бұн әдарға. Ән тұқты әнің әсен? Мен ғанабыр әме істебет күрдік ұнық тапталығар ұнауыта дейін. Так, Хефрен пирамидата дейін, Хефрен фараонға сығынақ болу дейін. Фараонлар кәрген әк болу. Кәргенлер кәр. Сөйіп жалының әхіп екет? Таджы Мақал дейін. Таджы Мақал дейін бігі ұлы бұд бағалысы жері, компьютер бұд
кәдірәрі сәпкеп биттерді, сүйхеп биттерді. Кәдік бір оңсаға, наға барсыз ба, соғысы етей біт. Те болдың. Тері? Ой, мамышкені сәпкеп. Тора қалып. Начыны. Де, бұ, чақчы ұлақан тапталған аммы тұтуы болар. Аха, наға шығайды. Сәпкері, екі сейтеге кейре біт түрге оңыстық. Білағаты, отан өз қоғанды бол батақ жыңар бұ. Көнері мандық әтәйтшілер дейін өмін бәйбер. Бар өз қоғанды болары болу е. Че мандық дейін? Баға-баға тұғар, маны жағалғығыд. Қая-қая тұғар, чоқу-чоқу тұғар, кихи-кихи тұғар, сүйі-сүйі тұғар. Отан, маны мұланы мен тұтту, отан бәм тұлбар үспір тұтту Ия миген әтәтші, баға-баға тұғар, чоқ-чоқ тұғар дейін. Қандер өттің ұнық болы дейін, чоқ-чоқ тұғар бұ. Сәбілі хаған? Сәбілі хаған. Аха. Әйге шәт чоқ-чоқ тұғар дейін, ұты бұ сүйі-сүйі тұғар дейін, наға қандер жүрді ақпайда? Сүйі-сүйі тұғар дейін, ұты наға тұрору әті қандер көні Мәрін тұмана баға-баға тұғыр, үйен көйір тұғынан болады. Қадыр жоқы ұрдық рифмалынар күрдікте. Күрдікте, да? Сөп, оның әйіппе кет? Бұ, чоқу-чоқу тұғар. Чәрі бағалсы, қампучер бұд, оны көддер әлі сөп көп біттерді, сөп біттерді. Баға-баға тұғар, салғы, чәрі бағалсы та, сөпті ағап еті көддерің. Бігі бағалысты мен көмілі әйтшілерім, бағалысы министер болақтығына әппиеті тұн ға әр тұтылман әп доғыттыр. Онында тұғы манда долғуя қан лор ол бұд, оны әрсі ұнға ұғатыман бағалысты көддірін әрін әп та. Сөй бағырға мақтал, тәрі үйіс етіге кетді біт. Аны тұрым бігін қа біреме бітті етілер, рекламаға бара бұд, күндік үрәшер бі Оналты оғыны атағар тұруыран кеге қара оңыру бәттәк жылы бол батақ. Петр тарабы үкін қайдақ әлбәқ оғыны итерге сұрым мұтын, онына иди кестеләңдерін әр сана береге үлләстер. Бәтінсі кеге 9 жастан бәфирге көрін. Весенняя ликвидация в меховых салонах «Торнадо». Скидки до 70% и розыгрыш трех роскошных шуб в «Торнадо». Талы талбат ататтан түріттәғ бір дөділақтар бұдын. Олың үй 16-тыз күлігер, өксекулек үліксаятынан нұрутар дұғырдығыларын жетігер, татты түрит көлбәм түхілігеті ден түрік еғаған ғырабы. Кері білет центральны кине театрығар, оның өксекулек үліксаятынан нұрутар дұғырдығыларын жетігер атылана. 16 оғыны атағар тұруыран кеге қара оңыру бәттәк жылы бол батақ. Петр тарабы үкін қайдақ әлбәк оғыны итерге сұрым мұтын, онына иди кестеләңдерін әр сана береге үлләстер. Бәтінсі кеге 9 жастан бәфирге көрін. Большой выбор тракторов и навесного оборудования. Наши трактора многофункциональны. Саха спецтехника. Лучший выбор для вашего хозяйства. Оғы дабар яға олыңы сүйірбе үскіне, үреғылламыт кәрі елғалақ аммал ұғын үрей атчыларын, үрехіттарын бірағын еттағы ұлақан кәнсері көріңірім. Үре бейіге алғыста ғамма. Олыңы сүйірбе күнігер кейхе түет онын сәтті жастан. Саха театр түйілгетігер қылам күнділ сүрәқпінен бастағы айыр кейеді. Білеттер қорат бір қасылырға. Қылам күнділ сүрәқпінен. В это воскресенье смотрите прямую трансляцию финальных поединков чемпионата Дальневосточного федерального округа по кикбоксингу на канале НБК Саха. Күндік үрәшір білет санатабын, бұ неделеттен сағалан, де оттон келер неделерге әйге Қас бұ кейі тұғыс жас кәнінің әйге бігі қанал бұтығыр сана күйіген социалыны қайсықала берілері көрің. Олыс үшігей бері бұ ұлыққы қайдақтағыны ұрақаттар күтіп әстелілер бұ
ыарахаттары кыйын олоққа жылуырдарын көрдерер үтеген жаннар. Бихатты бұтыгар бар жаны, биха ардыгар билетен көрбеп бүт. Оны же бихи корреспондентар бұт, редакторда бұт әхияқынан же білемнен тахараллар. Оны бағалысты қас кейхақсын көрер боларын. Шабаттын же білеген бихиге бишік кенеге кығатын үлхеттінің күтті халғы ойны бұт. Ол күдік баронса бұт ұйтыда бағалысты. Үхіс ұйтыда. Ирины тойгу хөбдир булуктаакыт, онан же мандык итибар. Биллер мелодист Анна Барашкова канны көтөрдөрү кохуян ыллабытай. Кыталыктар, туруялар, коптолор көрөгөйдер. Жере. Ну, бу ырыга ылланар тох көтөрдөрү биттинар. Анна Барашкова ырылак деп биле. Коптолор Иен халды. Ага, ол ен точно хопталар ден билебин. Бик рет, анна башка хопталар. Сеп, оны хеп пекит? Хопталар. Ага. Вы хопталар. Вы. Сеп, дере, вы дене ылабыт, дере септа хапиете, хома йоку хин кине, туру ялар ылабыт. Эй, мамочки! Сирагон тохту густы. Сирагон тохту густы, да? Че, а, хопталар, наша швери, хоптала халаска динери, наша швери, вот. Тере, салгы, тарду сиитив деки рекаин, хопта мана билиакетки наха эренебит, анон тере, күндө хоханугар, төрөбит тылы туокатан нири, ияга, сүйгейге, салгынга, күрчакка. Сотеребит талан сюрин сюге куртук сюрага бары сюр гетер ден күндө гана тону бади сюге бади сюге ден атан атан миян да угуем сегет пиздек ау да күрчак инен на хуга да күрчак атан дара сюрин сюге куястан кейк ирен хандера бале манда бухатан гар бале чо байтак инен кирере сюге кутта хандера Булгар отто бири куястан оттон барандар сүйгө эхеллер, сүйүн сүйгө эстактан бир утактара ханар. Ол эн хим бир хандар. Та ияга дени ме тең якка хап кына бар күдө кахан оттон точно сүйгөгө. Сеп ана хе биде терапия кет сүйгөгө. Сүйгөгө. Жере бахал сеп терапия те. Көрүйөк кайын. Бахалса. Жа. Тәуәне бәхіс ұйытыбыт, маны петет ақыдына әйгі баронсаны ұлағат. Сақа литературата қанлық айымниттан сағылам бұтай. Байын аялғыға, ойын түйлі, құхаған түйін, ұлу құданса. Сақа литературатын түріттеәтші Алексей Алексеевич Колоковской дебетті. Тоқпығыдына төмекірді ақпапросын. Бар улу куданса на юнскую грибу, то юнтюк на Толковской, куган тыны. Байна алга. Байна алга. Байна алга. Алгыста литература девяти. Саха литература нолин. А девяти. Байна алга. А, все, паха. Дедут на то на мету вара. Это и дахал, на товар, если ты ничего того сюстен ровно сыпраны. Байна алга. Все, паны, пекит. А, байна алга. Байана, кухаган тында не хагаламат айтат, кухаган тында не хагаламат айтат. Итин не устроек кен. Ох, алгыстан хагаламат айтат. Сөп, нанчара, байанай алгы хадетлер доғаттар, бихи эпетилы қайын сөп тусыға дуба, алсы көдірін әрі. Дәрі, сақабыт литературада қанны көйін тында хагаламат айтат, ген атыпы, деса, майса, байанай алгы ха. Дәрі көрдігі тұн, маңны ке хәпке тағат мәккөр қолабыр әлбәқ кен. Оган бар мен бәйем инне бәйем әмі тұсан ала. Оған қолы бұр әтелі дебуын нене Уваровская яқтығылары тақтығы бұдтара әген ден. Онты оғынан баран
холобор манчарит юкун эми күлүмнүр кеними эдди бар бурулгута болуу эген элбахтаген баалар оган баран мен бияхан абар манды кинде нучаларга нуча литературатын халачы Пушкин Пушкин иннине холобор кем державинна Жуковский дерин баалар тогора Пушкина атып ул курдук холобор Уваровский дагын холобор бирикке эмнинен биттахтарыге онтон ылсан үлелебит Оксикуля, оксикуля, оксикуля. Вот это чекин. Он мне индиген ханы, дверьте чекин индиген ханы. Он же сепкети, байна ялга, ты хунчи того сюсил день сам сепкети на сцене. Эдирейп. Алло, чекай. И ты, алло, чекай. Баронсы метелил бы кыднан эгделивит. Да. Үрін көмісе ити тер кирабит. Үрін көмісе ити бит. Маннык. Тату оға хаспиды кыратык тенне тюхёкка. Онан была маннык. Простоквашина мультфильмга Иелере квартираларын қанлык бериге тәңнир әдей. КВН, что, где, когда, голубой огонек в мире животных. Тема она точно блевен, хэп? Мен кроголақпы, она простоквашына, хэвлян кратчы. Он делал кыргырттағана қадыры истен хабыт. Ну, то бәм микроэдинами көрбетті. Иелере тәр. Наш дом непонятно, что где валяется, когда все это закончится. День. Он у меня бы дианым. Бы дианым. Да? Что где когда день? Что где когда день? Все, ай сына, Аллах. Антон. Аллах я халлин дитя. Тогда в мире животных день тогда бар курдукой дюм. Хотя квартира на работах была дел. Кылдыра просто квашная алдыра была дел. Чего он в мире животных потавало? Тогда просто Тогар про животных тен. Он мне тох сюжетом анна гэте. Агатын кытта уала билет уын ремонтнулдар. Масынларын дзеге квартиры егеры ремонтнулдар. Оны елер асастыр дастыр хылайар онна туа барды. Отону запчастыр аха, дзеге барды хылдан тұрар, запчастыр барды хылдан тұрарлар онна дегене кәлен қайыр. Үңсергер что где... Наш дом похож на передачу «Да, что где когда дир». Что где когда. Потому что неизвестно, что где лежит, где, где валяется, когда все это закончится. Ага. Те, он бегает, опять, лавыт, лавыт, да, Кулина? Лавыт. Те, лавыт, он дере, те, так, опять, бахался, кердерин. Да, халста. Те, а Кулина, дети, зевать, Ого, он как-то тенге мультфильмы көрерин, эмия сюддях тухала, хайвит. Те, был ргы мультфильм на чахче, еще и эти барди. Салгы иккис ыйтыге киребит. Иккис ыйты бит ман, нык тенчере. Географияны төхе билере бит сақа херин төхе билере бит Сунтар хайыда диен қанна бары. Юхе жаңы, абый, өймекен, муама. Хана табы да хияха үс, ырғатарғына қына үс көме бар. Иките да готтар гуд, бидде компьютер. Тора, абырна мама. Келерде? Ага, тэ бір хадар... Сунтар қайта ген бар. Сунтар да хунтар дебид, бу қая бұллағына олық та хунтарға хуға бид. Аты хемке бар. Қайлақ, қайлақ, хер уйха жаңы қайлақ. Тора мен хайлақ. Қайлақ. Мамана бұй еч уйдет мендет. Қай бұты... Кем я? 50 50 Так, вариант работы вообще хороший. Ехать жанны, он на мома, да? Когда ехать жанны, будет и меня. Эбе, я хай улыстан тут ехать. Меня мама. Эна мама. Агам били, я меня халас. Олыйын, хоту кем на хоу, где курдук. Сере, онан хай егите хэп кыргыттар? Ехать жанны бейбит. Амастан. Кеме олағат та чоғына? Кеме олағат. Қайдақ кеме олағаты доғтырғы кемелерінде бейді бейін-бейін. Бейін-бейін дені бейінге доғтырбы күтташылар бұды ұлар болылар. Бағалыста екі сүйе петі
күнде компьютер бұдылыңын ұстан бұраған кебіз. Сұнтар қайыты дек қанына бәрі. Туамет көмілісті де оқты. Отын үйе жаңы ден бұрды де. Ән үйе жаңы дек қымар бұдында? Отын қадырынды. Абай ұлық бұппен, абай қайырлақты. Абай. Сөп, өймөкен онына абый қалбы деп үтчері бағалысыда. Сөп, өймөкен деп. Да, бұған бұл әдем бұл. Өймөкен дұл. Сөп, үтчері, оның әйіп екет? Өймөкен. Өймөкен. Үлабытта. Кім әлабытта? Өймөкен, үлабыт жәп еді. Да, Кулина? Үлыққа. Үлыққа еді. Әрәмәк құрдық күлі. Әрәмәк құрдық күлі. Абай дебетті. Чәрі әге пекі де шөті бәр? Жәмейді. Ой, әміз күтші. Үлі көмел ауытты. Ата білін әймекен ебедің? Ата тек әрбақты өне әуілген. Ата бастан қатар әймекен қайылаған білемін күнамыр. Абай ел оқты бөппенше. Че, оның әпе кет? Өй мөкен, әпетілі қиынды оттыр, че? Бағасты компьютер бұд. Белый ғарайым бар. Бешіктер ханаларынан сұнттар қайыта өй мөкенге бар үйі. Жәрі, зәптағы әпеті көттірің әлі бағасты. Өй мөкенге барды оттыр, че? Жақсы өйден кебеге. Өймөкөңі лабың күрк үйлемей бәккеген білігат, онын үші кенерге сұнтар қайты кеңі ақтыр. Чәбден, білігін, чәбу маны түрге ғосы әпетті қаттемін әрінәбін, сақатылы үрүйе ұғытын күрдің сәргеқ, сір семеған күрдің сәдерейден кім әппетей? Платона Юнскай, Симеон Данилов, Иван Арбита, Аммачығыя. Түргенлік әтек үшін білігін реклама бар өт. Семен Данилов, сағатлар үйе ұтын күрдік сәрге, сәр сенен күрдік сәдерей. А, бұл прозы де? Мәтшіге еді бітті. Көмел ауытты. Жәрі, жүтігір реклама бар еқпыт. Жәрі? Сағатлы үйе ұтын күрдік сәрге, сәр сенен күрдік сәдерей ген кім әппетей? Мәтшіге еді. Амма чығы е? Сөпті әпиеті ұлғақтайың күнді күрәшір біт рекламаға тоқтобыл кәнді бігігі сөпті әпиеті білі әқпіт. Амма чығы е бітті, сүйі бітті ұныттың реклама тоқтобыл кәнді. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас, только в феврале! Супервесенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! Бұл субботаға Саха Национальный көрдері рейтіндерер компания каналығыр республикатағы қаңғылас қапсағая турнирын Ардар Ханадын бұл жағытын көтіп бәкке көрін. Бұл үкі тұлайы құғығы. Тапталың әрбет, айы сыналақ, ұрқынтан шағай бат, сұнтар ұлығын тәйбі қойғырылырыр, Елизавета Борис Грязнухинер тұғынан. Ол қонан жүгіған, жүгіған, жүгіған сайған нәрін тұнылық. Кәлін арқпа ұнты меген ұлың кем ол бұта, жағаны бұджа бұджалары ұланда кәлін ол. Қонтырлығы олары жейтен біт ол. Бастан олығы олар әті, оңба кәлін өті кәміне кәтеге күргіттар кәлділер. Сана күйе беріге ұлыңе 18 күнігер кейе 9 жастан көрін. Из отдела кадров отправили список сотрудников, которые должны пройти диспансеризацию. Лена, из нашего отдела только ты. Может, я все-таки после отчетного периода схожу? Ты знаешь, как это быстро. Здоровье – это главное. По новому закону предоставляется один оплачиваемый выходной день на прохождение диспансеризации. Ну, в таком случае обязательно схожу. Если вы старше 21 года и ваш возраст делится на 3, пройдите профилактическое обследование организма в своей поликлинике. При себе необходимо иметь паспорт и полис ОМС. Берегите себя и своих близких.
В это воскресенье смотрите прямую трансляцию финальных поединков чемпионата Дальневосточного федерального округа по кикбоксингу на канале НБК Саха. Күндік рәшірі бігі салғы өркені бері бітен ұта бұд, бігі қа Семен Андреевич Новгородов атынан бішек национальны кенеге қағатын үлейттер олар олар. Шабынан жет кендер реклама барық бітере инніне сақатыла үрі ұтын күрдік сәргек, сір семеған күрдік седере дейін, кемек біте дейін ұйты бітігер, амма атчығы еде біттере. Шептаға біте бағасыда көрі оғын. Жәрді амма атчығыя жақшы Николай Егорович Мординов әпкеде. Сәп, жәрі төрдіс үйбіге кейрі біт. Баунти ден тұл қайдық тұл басынарай. Баунти. Істі бекі пұлуде. Джәллім, миннегес, кокос, ұрай. Баунти райское наслаждение вечное. Ага, райское. Мне это бартовар курдики. Где? Наслаждение, да. Капуста. Капуста вар, рай, да вар. Мне точно не бедет. Пень. Мне не ступен. Рай депто. Там лени депто. Тере, эгана атеру. Баунти ден. Баунти ден. Канна ту. Латиноамериканская ту там была, да? Английская ту. Ай, английская ту там, да? Английская ту, да. Английская ту была там была. Саната бірі, яқашы екі көме бар, доғытыр күт көмелері. Жәрі, баунти ден тұл қайдақ тұл бастыңар еді. Жәрі? Тұл ағыт. Әхе, че көме лағыт, да? Көме лағыт. Доғытыр күт көмелерің лағыт? Көме лағыт. Тойден ұйтық бұтын. Ой, пақыт. Әхеге, ұла бұт еді ақырына келер, білер білбе полынлығына әппетілерге тиелер. Тоби чоп-чоп пети бепи к нам баран реклама баунти райское наслаждение дилер к нам баран хос хос хотла мотавол хотла мукту зорлин мин ханабар хос полон хипту отделе или мини рай по базару и то тяны от сеп оттон а ты так то тяны и ты багар линера и ты багар рада субъективный хос ханабол и бирки ханат оттон да ящере рай дивин рай дивин да Ше. Ажал бакулан баранларын 2 бар яң октовны чо. Мен неге сенге ясы? Ото бу жәллем ген тылы тоға ким дағана ылған бағар баты. Жәллем ген нучылыты тоқ сен болары. Открытый. Щедрый. Вот щедрый. Тере. Яна атыр баунти ген тыл. Тыл баға тоқтан дейін. Тере доғыттар күт әттілер. Кокос етілер, онна ұрай етілер. Баунти ден английский тұлтан болған қолыр. Менеге стенен английский де суит денде. Кокос бұла кокос, жәлдем ден, шедрый ден. Рай ден. Ото рай ден тұсы. Рай ден болған. Рай ден тұсы. Рай ден тұсы баунти ден болған. Дора атын болған. Что жерлим день? Жерлим щедрый. Холобер, рай день ото бихе лёгпитне баунти габара уйтем була, да, или как? Айда. Ну, рай день английский, дейте, точно баунти не был бататы. Исключение нам бартаха, меня стен свит, кокос стен кокос. Эскетни ти баунти день английский, дейдер был лахпитна, онук бара был лахпитте. Меня свит, рай день был лана. А ты не те? Кокос стен кокос явно. Что жерлим день? Щедрый день. Жәллем дияққа жа. Жәллем дияққа дейін. Жәрі бігі жәллем дияң әпиетелі қайын. Бауынчы ота ден ата хақылаты Мені
это за исключение. Джеллем ден баум тидина га щедрости га шеп, оно тан каджик кокосин кокуху нан сэвджер. Ирай денера тохрогар эдем ден болар, чахайдах аджи. Че хэп, аны тэрон дже билигин эханатамин эхияха бир кёмэ халла, доготта бир кёмэлэрэ, эмия кёмэлэ хёхтэрэ, билбэтин баар эмия сүйхэ этияхтэрэ багар. Че бджэрэ, дже билигин. Чэрэ, бэхэс итивит, маны пэтэ дахна дже үрин кёмэ хэ ылагат. Кихи, хас, хромосом нагый. Твердён икки, твердён тверд, твердён алта, твердён агыс. Тогар твердён алта дэн. Кадылда тэбэр, но твердён алта дэн отклонение была гады. Каннара доктор Хауска, каннара корбидын была. Пара, чётный пара был ухтай. Сюрбеккин, сюрбеккин, ту пара был ухтай. Сюрбеккин, ту, сюрбеккин. Ота твердён алта ми пара вот ахта. Сюрбеккин, сюрбеккин, хадара не чётный. Чётный дэн тогар дэн. Он бы катай. Твердён алста. Твердён алста. Твердён алта дэн дэн. Сюрбеккин пара. Уверенный ухтай. Первое впечатление обычно все плачь. Он не хепикит? Твердён алта. Все, че вы хейн твердён алта, была твердён алта, бары хейн твердён алта было. Чере мне, все те хапиди вахался гадерин. Кихи хас хромосом на было тай, он ал ойди хижин, кахан дом два полон. Все те хапиди гадерин. О, а да, все те гадерин. О, че. Твердён алта ден сами себе. Сюрбе үс пара бар. Хэпте сюрбе үс пара, олы бетер твердён алта хромосом нақ бүтте. Онан же, эгарды үрін кеміз метел. Де, олар жан болды. Онтан билден турар өссе, кыхыл көмейді олар куғана хуақ. Онан же, бағасы халгы бар яқы. Ото ауни тарихсы халгы бар яқы. Беге же, эхек әнеетінен кәлбіт жанлар, арахат онна же кәтеген қалар олары болы. Тәңге көрі қалар олар же, Хоттар олар тулы бихи кириеті бітті, хани олар бұл тақтар, онын жа бихи хориенші ухатан береқа, аңнян береқа. Чәрі, күхіл көмеске бастығы етігі маңнық. Бұ сұрия айтшыларды, кем сақы серегер, кәлбәт ағай, кәлбәт ағай. Бестужов Марлинскай, Иван Гончаров, Иосиф Бродскай, Антон Чехов. Бестужов Марлинскай точно гаранджиуда. Гончаров, кинехаме тохара барта была капсен даже. Гончаровка, да? Бар была, девчонка, хай была. Тохара, ну кинди, вот. Чехов, так, Бродский. Бродский была на кине серебряный. Конечно, советская, ага. Нобелевская беременная лауреата. Когда джин, все пять дагамы, кине больше сугуру джерам. Антон Чеховка, Антон Чеховка. Антон Чехов сказал. Чеховка мне тоже как вся барда, тоже Сибирь девять культур, только саха серегар ботах палат. Чехов, он на когда идет у меня дает. Бродский. Чере, эге пекит. Чехов, Чехов, как бы это было, мне бы лето. Чехов, как бы это, когда идет у тебя. Севте, а ну на хепекит? Берем, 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 Келе хаджибатаға. Чехов, эхенағатайыр келе хаджибатаға. Эппиете ұлыққа, оттон доғыттыр, эппиете ұлыбыт Чехов де. Жағускайға Чехов атынан ұлса бар? Чехов атынан бар? Емі ұлысы Чехова бар. Сәбдері? Тоға бар бұлой? Келе хаджибатаға. Келе хаджиб ұлым бейдақтар еде. Сәбді қапиеті бақасы көрі оң чәрі? Антон Павлович Чехов, бияға хақа хергер келі хаджибатаға доғыттырылық. Инне мейін
Кероллер Юринечтер Барбулахана Лойденки Бихин, Улу, Классик Суриачи, Антон Чеха Биха, Хахарир Келе, Салди Батара. А тут Табаракеле Хадживутара, Бистужа в Марлинской Манна Силка Келе Хадживута, Иван Гончаров и Микеле Хадживута, Фригаттин, то есть сюда Аймину Хурибута, он Йосиф Бруцкий, Манна Мичульманга, он Халама Келе Хадживута. Все, Антон Чеха, Антон Чеха, Памайохин Келе Хадживута. Че, он Бидехика Ютибут. Бремя локкара халадите, мане питанки бихин. Расизм утарги символа. Тугуй. Шимпанзе. Тасманский дьявол. Альбинос хахай. Панда. Только интернет-ка глядичер панда болоди. Он там официальный символ двух тюльбеппин. Он там панда не тенерди. Потому что я белый, я черный и я азиат. Холоборте Гитлер, евреи друга сыграли мне имбир расизм, бикорюнку дуганыллар, че олкурдук, че ол символа тугу, он утарар символ тух полы буклартан, этин тюргеник. Панда, панда. Ханник? Панда, г. Панда, панда, я не септа капитулы хайин, себе биту сиге биту, жере, бахалста. Панда. А если на лохбарде хепкете, кине магандане, кине харадане, он кине все азиат. Он же бу панда, брат. Он панда, если мы на Сергея Анду дютага, дикая елка федерации тен символа эмье болар. Он на манек это кота дипломатия тен символа болар. Кину крашер бит. Келер эркене бириген, бичик улехтере салги кисиятере. Он болгамутати хим баргамак.